Kis tau kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug lawm yuav kho li cas thiaj kho zoo tus qab nrho. Qee koj lub sij hawm li ob peb nas this los koom qhov clip video ntawm no thaum pib mus txog ntua rau thaum xaus koj thiaj paub txog vib thi kho kab mob sib kis zoo tus qab nrho. Kab mob sib kis niaj hnub tam sim no muaj peb hom kab mob uas loj loj tshwm sim rau peb tus kheej ntau tshaj plaws. Hom thib ib yog kab mob noos naiv theb, hom thib ob noos naiv thiam, hom thib peb yog hom nkaij. Kuv yuav los piav txog tias kab mob noos naiv theb no muaj a kas tshwm sim li cas thiaj li paub tau tias yog kab mob noos naiv theb. Kab mob noos naiv theb no muaj lub npe phas xas Fab Laj lawv kheev hu hais tias yog gonorrhea. Thaum koj kis tau tus kab mob noos naiv theb lawm nws yuav xab dees a kas xws li ntawm no: yuav kawj kas a xej nyob rau hauv koj qhov chaw mos mus tso zis kub kub ntsis ntsis ntxais ntxais, thiab zoo li koj mob txheeb ntsig tab sis tsis yog mob txheeb ntsig. Dhau ntawd lawm yuav tawm paug ntshiab paug nro, yuav ntub rau koj tej ris, ua rau koj tej chaw mos tuag tuag ntxhais tsis tsw ntxhiab tsw phem. Thiab tsis tas li ntawd yuav ua rau koj qhov ncauj tsuag tsuag, kab nab tsis muaj zog los yog koj tsaug tsaug leeg tes tsaug leeg taw, zoo li koj yuav ua npaws tab sis tsis yog ua npaws. Koj noj mov tsis qab yuav ua rau koj poob kis lus los yog naj nap ntawm koj yuav luv loos. Yog koj muaj tus a kas xws li ntawm no txhais tau tias yog kab mob noos naiv theb. Dhau no mus lawm kuv yuav los piav txog ntawm tus kab mob noos naiv thiam. Kab mob noos naiv thiam no xuam lais kawj los ntawm xwab bacteria yog 80%, thiab tshwj xeeb tshaj plaws kawj los ntawm tus xwab microplast. Thiab tsis tas li ntawd yuav ua rau koj tawm cov paug ntshiab tab sis nws yuav tawm cov uas cov xim daj phem lawm, ho yog poj niam ces tawm cov xim daj nrog cov xim ntsuab, yuav ua rau koj khaus khaus koj tej chaw mos thiab tsw tsw ntxhiab tsw phem. Dhau ntawd mus lawm yuav hnov chua chua leeg tes chua chua leeg taw, nqaij lam laim mob nkag nkag tab sis koj ntsia tsis pom. Yog koj muaj tus a kas xws li ntawm no txhais tau tias yog tus kab mob noos naiv thiam. Dhau no mus lawm kuv yuav los piav txog tus a kas ntawm kab mob loj hom nkaij. Kab mob loj hom nkaij no nws muaj xais phas yog phav phav tus xais phas kis rau koj xwb koj thiaj ntxeev mus ua tus kab mob loj hom nkaij. Laj laj tshaj plaws yog los ntawm tus kab mob lawv tias HPV. HPV no nws muaj yog pua pua xais phas nyob rau hauv xwb. Xais phas uas koj yuav an tas lais tshaj plaws thiab hluas neeg tshaj plaws yog xais phas 16 thiab 18. Yog cov xais phas no tiv tau rau poj niam lawm yuav ntxeev mus ua maj lees paj muaj luj los yog ua cancer nyob rau hauv poj niam lub tsev me nyuam tau. Ho yog xais phas uas pem loj hom nkaij tiag tiag yog xais phas 6 thiab 11 xwb. Ob xais phas no yog koj tsis kho los yog koj tsis tiv thaiv zoo yuav ntxeev mus ua loj hom nkaij los yog hom nkaij nyob rau hauv koj tej chaw mos, nyob rau ob vas nyab vaj phej ntawm koj yuav tawm cov xim dawb xim daj xim liab, yuav ua cov nyuam pob txawj loj hlob tuaj zoo li lub ib qaib, thiab yuav tawm rau koj tej rooj qhov quav, tawm ntawm koj tej qhov ncauj, tawm ntawm tej nplaig. Yog koj muaj tus a kas xws li no ces txhais tau tias yog tus kab mob loj hom nkaij. Peb yam kab mob uas kuv hais los no kuv keev kho los tau ntau xyoo lawm thiab kuv kho zoo coob leej lawm. Leej twg xav paub vib thi kho thiab xav kho kom zoo tu qab tiag tiag txhob ua siab deb hu rau kuv. Kuv qhia vib thi siv tshuaj, qhia vib thi caiv zaub caiv mov noj thiab qhia vib thi kho kom zoo tu qab nrho. Leej twg xav paub kom ntau tshaj no thiab tob tshaj no, hu rau kuv tus xov tooj ntawm nram qab clip video no. Kuv zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus sawv daws nyob zoo.